Tunia video kan sem ding hi achom jep hung hi ding ahin. Caption ahilou le thumbnail hoa jong chu namu diu katahsan in. Tunia kan seinom pen chu ahile, ihet soh kei diu ahin tua thumbnail a kan koinu jong hi ei Kuki sunga dia jong lasa ji jong ahin, tin le makeup artist jong ahi kit in, M Nenei Haokip tin search leu chun, ama lasa ho jong chu namu diu ahin, amaho ahi, ahin, kan sei ding ama chungchang. Neokhat avan ho tin le, a in kibulu dan chungchang tin le, a phone man dan chungchang ho neokhat kan sei ding ahin tin. Hiche hi phatah in hina ngaipeh uva tin le, ijemtia a phone jong chu inung mu thei kit kha u le tia chu. Hiche video hi gelkhohna neitah a chu kan sem ahin tin. Hapta masa chu ahitan, Friday ni a chu anaopa le amani bou hi um ahiuvin, Buljol khosah jep khu ahin aumnau chu. Hiche lai a aumnauva chun anaopa hi school kai a chedoh ahin, tin le ama jong hi dukan langa aum kah ahin, a in u jong hi ana kibulu in, anung langa, bathroom langa kot khat hi akikil, ahivanga chu, hiche chu ana khet hong uva. Hiche ana khet hong nauva, uva pat na chu ana lut uva, ana lut uva, chuche chu ponve 6 lang, 6,000, 7,000 man ding, 20,000, 30,000 lang man jong chu ana guhdoh uva, tin le hiche tailouva chu sum jong a cash a 40,000 lang hi ana guhdoh kit uvin, tin le moija themthem, tin le power bank themthem ho jong chu ana guhdoh peh uva, hita chu a insung uva aman tam sese kiti le la kisei khel jep ding ahin. A insung uva gas cylinder ti ho vang chu ana kiguhdoh nai pon, khatvei na dia chu ahung e tia chu hicheng bou chu ana lahdoh u hi maithei ahin. Hiche chu kei jong kaga che in, ahile a in ho jong chu kaga ve in, akikhet tot dan jong chu ahe khasa mama tobang khat ahin aum in, ahet kha lou khat in hita gabol ding jong chu tahsan aum pon, tin le akhut nung ho jong chu huti lom lom a gamu behseh ding aum pon, sum jong chu apamai thouvin, ahile avon jong chu pamai asa thouvin, hiti chun akap jing in na. Isum 1,000, 2,000 aman le pon, hichan a ipohnat thei a le 40,000 lang tin le ponve shooting na a aman ding tia kikoi ho sese jong chu ana kiguhdoh peh in. Ahile hiche chu kaga che in, kaga vet jouvin, hichun chun akap in kalhem in na. Hitobang a hi thil hi eijong, ipi ti ham, thil pha jing toh ding a ikigel lou ding ahi, thil se jong itoh ding ahi, tia chu kalhamon hamham ahin. Hichea chu kalhamon in. Hichea chun ahin haimil jep tan na, ti tange, ahile Sunday ahung hin, tin le Monday ni a chun dukan a ding ahin, neihung pui in atin, ken jong ipi ti ham, bol thei khamkham ti chun, ken jong kaga pui in, a in u gamla ahi jeh chun tin le, auto mat lele na ti jong hahsa sa in, tia chu kino tah a kahung lhai, kahung jamdoh kit u ahin, tia chu bag a chu phone chu ahet ahin. Bag a phone ahet chu hoilai a mang hi ding ham ti vang chu akihe pon, kahung lhai uvin ahile. Hiche lai Buljol khokhel jep ma khu dukan khat aum in, chuche chu Sintex themthem hi lah ding ati hin, chuche chu kahung kiban pah uva le, a phone chu ana um tapon na. Hiche phone ana um tapon, ka call uva le minute 5 jong lhing lou ding ahin na, bike a kilhai chu minute 5 jong lhing lou ding ahin. Hiche kikah a chu a phone chu call kabol kit hon le, ana ki switch off ahitai na. A bag a asim chu akhih lhah ahi tah jongle, ga pick up a, lai a hin na phone kamu e tia ahin sei ding ham ti chu, eima gel dan, eima mihing gel dan a chu, hitobang chun bol leu ti chu kidei mama jing ahin, hijongle minute 5 jong lhing louva chu, amu mu uva chu, phone chu switch off abol uva. Phone chu switch off abol uva, ki call doh jou ta mong mong lou ahi na. Hiche chu ama jong alunggim mama jing in, ajeh chu ama hi ga het diu khat chu, tua ka umna beauty parlour lou jeh, Salon Use and Spa kiti hi Molnom a hi abol thah ahin na, ahon thah lele ahin. A business jong hung kipan pan pan ahin. Tin le a business chu tulai a ihet ma bang uva online a net a kona kibol, ahilou le net a kona customer kihol, ti ho tampi ahin na. Teng le ani chan a chu, chu business a start jong chu a phone um lou jeh chun a buai pha in. Teng le ani chan a chu ahile, ama hi MUA makeup artist jong ahi in. Mi toh hin hitia hi clients chom chom toh hin hitia hi kihoutohna anei uva hiche phat na hi ti ding, teng le makeup artist a nahung jao ding tia a kihouna ho sese jong chu hiche phone chu aum lou uva le chun hithei kit lou ahin na. Phone a chu a kihoutohpi ding, teng le a kiseitohpi ding, teng le cha chu makeup artist a chu ga potdoh ding ti tobang khat a chu um ahi in, hijongle jong chu a phone aman jeh chun abol thei tapon na. A phone aman jeh chun, hiti chun a phone aman chu akhoh kitna khat jong chu ga kisei kit le, a phone number man khel a jong chu tua kasei tobang a chu a business lang chu ahi in na, a business lang jong chu online a hitobang, hitobang ho ko bol ding, teng le advertisement ho bol ding ti bang chu apoimo ahin business bol khat a ding a chu. Teng le tulai a eimite lah a YouTuber chom chom ho jong ahin, amaho jong chu a contact a teng le advertise abolsah ji ahi in. Hiche ho jong chu abol jom thei tapon na. Kasei tobang a chu aman kahet het uva chun, hiche ho chu abol thei tapon, teng le aman kahet het uva chun, police station a kalhai uvin ahile, police station a track ding dan vang chu IMEI number a kona chu a track thei ding dan lampi um ding ahi atiuvin. Ahile, hiche a track theina ding chu um hijongle, na track doh uva le a location khat chu nahet diu, ahivang a chu nahet chai teng ule chun, ama chu minute 5 jou teng le amun chu min che hen lang hile nanghon ahol doh ding dan nahet lou diu ahi ati kit uvin na. Example a chu Old Bazar bang a chu i track doh a le chun Old Bazar a hijat jat pi khu mi phone choi um a chu hoiche pen khu, ama chu hi agupa chu hitia chu kihe doh thei ding ham na. Hiche chu apoimo behseh pon na, track chu ki track doh thei hi ni jongle a track man jong chu um kit in. Hiche phat na chun cyber cell lang a kache uvin. Hiche cyber cell a kache u chu kaga complain uvin. Hitobang, hitobang hin phone amang in katin ahile ama chun, hitobang, hitobang chu hi a le, hitobang hin IMEI number ho hin jih uvin lang teng le, iham tia, keiho chun ka track doh uva, ka track doh theina diu chu lampi khat bou seh um e, amaho hin, hiche phone a hi SIM an tho thah teng ule, hiche SIM tho pa chu koi ahi hung kihe doh ding ahi atiuvin na. Hiche chu tua hi kinga ahi in. Hichan chu phone man chungchang a ipi ti ham kahol na chungchang uva kaga sei hin tin na. Hiche chu ki track doh thei tete, iti chan alut vang chu kihe lou ahi na. Hijeh chun sopi u le nao, mun chom chom a i umna cheh uva, dukan teng le software jong hung kap thah hung ngai mai thei na, phone mang pen chu amu doh uva le chun. Teng le a screen a jong hi, tua a wallpaper a alim jong chu kan koi ding ahi in. Koi tobang, dukan hi tah tah ahilou le, ipi ti ham phone repairing center ahilou le, ipi ti ham, software lang bol ho himhim, eimite koma khat kom beh ahung jot kha uva hi a le, hiche tobang hin amu uva le, lungset tah in hil diu ti chu kan sei hin tin. Ajeh chu, kasei tobang a chu, apoimo na chu, ajou a kasei tobang a chu, ama dinga hi lampi um sun sun ahi jeh a chu. Software kapna dinga jong chu hung mai thei u, dukan a jong hung mai thei u. Ahilou va jong le, na kom uva jong ahung ju thei u hi na, hiche tobang phone chu. A phone chu hi a le Redmi Note 13 Pro ahi in. Kasei tobang a chu, a color chu hi le Arctic White kiti in tin na, Arctic White ho khu hi in, a white jong hi jep lou, silver theme hi ve ta. Hiche tobang khu hi in tin, hiche tobang a chu, dukan khat ho tobang khat na chu ahung thei, ahung kha uva hi a le, nana mat tan diu, ahilou le, nin hetsah diu ti chu, number jong, ama number athah pa jong chu, hiche anoi a hi kan pe ding hin tin, hiche number a hi lungset tah in nin hetsah diu ti chu kan tep hin tin. Avangsetna chunga, tu chunga, avangsetna chunga hi, kithopina hi ngai poimo mama jing in na, hiche kasei tobang a chu a phone aman jeh a jong chu mi kithopi jong angaicha mama jing in. Hiche video jong hi, aman kahet het uva chu kan bol jing ti uva chu lom tah ahin hijongle. Ipi ti ham mihem hi vangsetna in tua hi, ipi ti ham himona khat in nei phat na le hin ilungthim hi amodoh jin na. Itobang a hi bol masat ding ham, bol nukha ding ham ti hi kihe ji pon, ama jong hitobang chet na chun aumin. abol jong abol, ipi bol ding ham ti jong ahe thei pon na, hiche a chun akhoh mama jeng in. Hiche chu nam mite ho ka taona nom pen chu chulai Tuibong lah ahi in, teng le Tuibong khela Boljol lang ho ahi in na. Teng le hiche lai phei sese ho hi lungset tah a. Iham tia dukan a hitobang phone ho jong kijoh kha a, hitobang phone ho in kijoh kha ahi a le lungset tah a nin hetsah diu in hiche number hi, number jong hi kan koi ahi in. Lungset tah a nin hetsah diu ti chu kan thum hin tin. Teng le ka sei tobang a chu ka mit tah a ka mu ahi in na, ken jong. A in uva eikou va, avan man dan ho jong asei a, ta chu kap lut lut jing ahi in. Hiche jou va chu a phone hita chu ahung man kit na le chun ama dinga chu a business line jong ahi in, teng le makeup artist ahina jong chu mi toh kihoutoh sa ahilou le itobang tobang bol ding ti ho chu asei sa uvin chong chu a phone number ho jong chu apamai thei mama in na, teng le lasa khat ahina a track them them, teng le amang lou ding tamtah hi phone a hi akoi ahi in na. Lungset tah a amu kha na um uva le. Example a chu ponve ti ho, sum ti ho chu iti jong kihol chom ta ding ham na. Hiche chu hin tin. Ponve ho jong chu iham tia mi tiam suit hin tin na, ponve suit hin tin. Hiche ho jong chu ahung joh kha um uva ahi a le, nin hetsah thei nalai u hi na. Ahivang a chu apoimo pen a chu ponve le sum ho chu akimu talou jong le, phone beh chu lungset tah a namu kha uva ahi a le chun. Iham tia, hiche chu nana choh thotho uva, ahung kijoh lai chu nana choh thotho uva jong le, nikhat teng le nangho chung gih thotho ding. Ajeh chu cyber cell a jong kipelut ahi tan, cyber cell a te chun phatah a kholchil thotho diu. Teng le nachoh a sim dang nabul a jong le, hiche sim neipa ahilou le sim bulpa chu kimandoh thotho ding ti chu kan hetsah hin tin, chea chu lungset tah a ahung joh um uva jong le, nachohpeh lou uva, nin hetsah jo diu ti chu kan thum hin tin, teng le hitobang thilbol pa hi, ahilou le hiche phone amu mu a switch off jing nu ham pa ham jong hi, nang chan dingin ga kigel le chun na. I phone a chu sum le pai bouseh a ichoh hilou chu. Thil ijakai, lekha lang hita ta ahilou le thil jouse ilim i-it mama, ahilou le i track i-it mama, ahilou le sum le pai iholna. Hiche account ho sese jong chu abon a chu beisuh ding, ahilou le ithilbol sese chu abon a chu phone a chu beisuh ding ti chun nangma ga kichan in lang hile chun. Mi chunga lhung dinga hitia nabol vang a hi nang jong themna kichan dih lou ding katahsan in na. Iham tia hiche video hi nana vet kha le, phaten hung kigel in lang. Nin nungpeh thei ham, ahilou le iti ham na. Nin nungpeh thei ahi jong le, keihon imacha kan lo lou diu ahi na. Pathen mina kan ngaidam thotho diu ahi. Ahivang a chu, hitobang a jong chu nabol pon, mi lungthim natna na na um in. Chua chun, tuna hiche video hi kan sem ahi in. Aman jong ngaina tah a chu hitobang video hi nei sempeh lou uva le, kei hitobang hi kei in ka business line hin tin le, ka thil ijakai hi phone a um ahi in, hitobang hi nei bolpeh lou le tia chu ngailutna nei tah a chu. In kou jeh a chu, ken jong ngailutna nei tah a chu, ka bolpeh hin tin. Seikhel seival um a le kingaidam un tin ka sei tobang a chun phone number jong ka pesuh kei in tin le, screen a jouva kan peh tobang a chu aneinu phone screen a um jong chu het theina ding khat a chu na. Chu kan peh hin tin, iham tia hung bol nailou kha uva le kati hi na. Hichan chu kan sei thei hin tin, seikhel seival um a le Pathen min kingaidam un tin na. Hichan chu kan sei thei tante.